Fel pob mynwent dda, mae'n gasgliad o goedwig yw yn amlinellu'r llwybr tuag at eglwys Nanhyfer. Ond mae un o'r coedwig yn enwog hyd a lled Cymru. Mae'r goeden yw yn bron fod 700 blwydd oed, sydd yn oedran go dda'r goeden. Ond nid dyna'r rheswm pam mae'n enwog. Mae'n enwog oherwydd mae'n gwaedu gwaed, coch, trwchus. Pam? Does neb wir yn gwybod. Credai rhai taw bydd yr coeden yn gwaedu nes bydd Croeso Cymraeg unwaith eto ar orsedd castell Nanhyfer. Ond mae yna stori fwy arswydus. Pan roedd yr eglwys yn fynachlog, cyhuddwyd un o'r mynachod o gyflawni trosedd erchyll. Dewiswyd Ywen o fewn y mynwent i crogi y mynach, ac wrth iddynt arwain e tuag at y coeden a rhoi'r rhaff o amgylch ei gwddf. Gweiddodd e allan, bydd y coeden yma yn gwaedu fel tystiolaeth fy mod yn ddieuog, eiliad y byddaf yn farw. Ac yn siŵr iawn, pan wnaeth y tagu allan ei anadl diwethaf, dechreuodd y coeden gwaedu, ac mae wedi bod yn gwaedu ers ni.